Благодательная Твоя ребра Фома, испытались Ты, Боже. Тело и крови Господа Бога Спаса нашего Иисуса Христа причащается раб Божий хлеб. Открываю уста, вкушай. Господи, грехи поминавшиеся, где кровью Твоей честной молитвами святых Твоих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, и сущим во гробе живот даровал. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, и сущим во гробе живот даровал. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе Боже наш хлебе, ангельский хлебе живота, вечно сошедый с небесе напитавый нас, во все светлые сии дни пищу духовную Твоих божественных благодеяний, тридневного ради спасительного воскресения, воззри ныне смиренно молим Тя на мольбы и благодарение наша, якоже благослови си пять хлебов в пустыне, ныне благослови хлеб сей, якода вси вкушающие от него телесно-душевного благословения здравия сподобятся, благодатью и щедротами Твоего человеколюбия, Ты бо еси освящение наше, Тебе славу воссылаем, с безначальным Твоим Отцем и всесвятым благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословение Господне на вас, то благодатью и человеколюбием всегда, ныне и присно, веки веков.